Ka in ma imyero bwora ya. In dong ci aked mo ata ata kwe. Wa canya kwe lot wa marac wa. An go bud weng. Ina to jibara mo bwora. Gina da myero kwe lo ci ma can kwe nyenyo ka imyero ye ajer. Le ibiro cape. Cano kwe bota. Wan tic gonene ken. En jat tye odeke. Wubedo we. Next month. But actually, kitimo fundraising tye me konyo jo gucito kunu eh, transport kimito kimiyo mutoka dong gino in ito cito in ci wa in shooting video iyo wa dong. No cito. Mm, cito kene no me linking ome. No cito. Dutu moro. Obina.